il mondo qua c'è caldo e fa un po' che ora so? dai fa che ora so? è preciso passi abbiamo avuto la lettera passi 40 non ce lo vado dai quando vai fuori casa che deve mettere l'armatura dai lo so però non so non so non so non so non so bocca al lupo quindi si non so non so non so guarda tipo Pagliuco un'ora da sette brava eh brava Pagliuco ha una maglia larga vici assomiglia a Gianluca Pagliuca guarda 48 Inter Sampdoria tu ricorda Gianluca Gianluca Pagliuca tu ricorda se vuoi te lontano dalle qualcuno sono i chili curti curti ma va a dire, faccio una bella colazione tu sponsor Fiorucci non mangia la casa una mela, una cosa leggera non puoi portire non porto e per quanto mangio una mattina per una colazione pesata uomo fritto poi viene passata allora dico tu uno e Cosimo l'altro dai Giuliano dai vici dai vici dai vici via via eh eh dai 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 Così bravo boom così tale c'è c'è bravo bravo vai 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 guarda Giuliano tutto muore a Cagliuco dai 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 1 ok come c'è rinforccia solo arrivo questo solo non bello a me dai cosa ottimo verso il video buono ha perso un utilevo subito 1 1 2 sopra è partito un po' qua dai, questa qua, questa qua divice la stessa, la stessa è tua, la stessa, la stessa, la stessa dai, dai saliamo, saliamo, saliamo saliamo, saliamo, saliamo bravo, c'è bravo adesso è meno da compito ho, dov'è? ma la stessa, la stessa, la stessa e la stessa è una buona saliamo, saliamo hai sembra che ti sento la stessa, la stessa, la stessa ti dico, ti dico, se lo vanno a scogliere le pesce, la stessa so come te, lo vanno a scogliere, c'è la stessa e si, dico, c'è i pesce, di pesce, io, che vanno a barca e vanno a scogliere, a scogliere ecco, che strazzi senza, non puoi dire ne ho capito tra stomaco grazie, non chiedo di parceri aiutari ehi come a te come me dai dai arriva vai gol c'è più quanto è pesco tu? VITAMI! bravo brovo va dai, approfittavo, vai caldo per il secondo che tornava Maria eh no ma grazie per queste carenze 10 avete capito? ho trovato un forzo che va pure il padrone, vissi eh manca è arrivato a se non vuol fare che è il padrone? ma chi? sei per chi è il red o? non c'è il padrone so io io ho preso red ma no ho preso red ma no ho preso red è buono è arrivato il tuo libro perché c'è il Moratti però Moratti è stato sempre a vedere è arrivato il tuo libro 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 resta Enzo, resta Enzo dai buona Lucio dai oh che va qui resta cosa bravo, bravo dai 200 se la prossima è del oh giriamo è forte buono è una grande roba è giusto, è giusto è giusto, è giusto è giusto, è giusto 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 prossimo dai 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 buono dai bravo grazie bravo è giusto bravi bravo bravi chi vuoi appicchiare? chi vuoi appicchiare? chi vuoi appicchiare? chi vuoi appicchiare? hai versato il pallone non è sfortunato hai chiesto non ho un pochino di vetro non ho capito vabbè vabbè il pallone hai fatto un muro guardate è solito apposta no non mi lasciava falso se no mi rimbarò falso non c'è niente non c'è niente tutto fraschi ma si è fottuto un lamo e dove è arrivato qui è una partita, c'è un moretto un gioco su per esempio vincenzo, vincenzo vincenzo chi sa? dai se no i cosi posti via, via sbagliate no non non dai po' dai po' dai po' dai po' va bene vieni vieni dai su si si vado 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 via via calma calma saliamo con calma saliamo giuliano giuliano tutto questo qua giuliano vincenzo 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 ok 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 Vigile! Occhio brecce! Occhio brecce! Giulia! Giulia! La resta no! Cinga e cinga la lutta alla vita! VIA! VIA VOLO! VIA VOLO! VIA VOLO! VIA VOLO! Aspetta vai! VIA VOLO! Giro! Giro! VIA VOLO! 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 Siamo alla! Siamo alla! Giro! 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 Veloce! Cosimo che arriva la pawl! Oh! Non basta accorciamola! Dai! Dai! Occhio! VIA VOLO! Occhio! Dai dai dai! Dai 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 dai! Ah! non riesco mai un po' Diego sveglia raga eh non te c'hai qua se quando vengo a filo cambrare un po' l'olio l'olio? ah pensi che ma chi è due ognuno? la spinazza la spinazza eh è una questione assoluta per l'olio per l'olio si eh vado salvi tre salvi tre è notta dai vice bravo pelu bravo bravo vabbè vai ragazzi non so dai no sto dai festa anche a me la pelu viene in stava la pelu viene in stava bucciam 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 si viva saliamo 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 raga saliamo saliamo viva si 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 bucciam su bravo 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 è un rumore che è serraoglioso mi sa buona Buongiorno Ci siamo questo è un carro e' un progetto vedi ii è un progetto e' un progetto vieni subito vieni subito vieni subito sulle vieni sulle vieni Andiamo, andiamo Chi sei io? Dai, dai vincere, dai vincere, vincere vincere, vincere Non ti fai, dai vincere Non ti fai, dai vincere Oh, non ti fai, dai vincere Oh, non te fai, dai vincere Vincere, tu non ti fai No, no, no Allora, non ti fai Ci avranno mullo, bravo Eh, eh, eh Ma non hai fatto, vai tu Non hai fatto buono, ci No, non hai fatto buono Ah, qui Stavo fatto il bel giugno C'era un cazzo, come te lo scaldate? Lucio, bravo! Mi scavalca a te piace che cosa, Presidente? Vinta lei, ma ti dà un cazzo, ti fai le cacciose Scompeo dopo l'unicatura, no? Metti tannazzo, po! Ah, faccio bravo! Che ti dici un strano, ballato? Eh? Se la faccio, ti dici? Ma c'è un vado, hai visto a mettere un cuore? Oh, tu è arrivato qua, l'uomo, su via? Ma la cazzo è, dopo le due scuole Eh, no, non era un don Chi è stato da doveva valere, ma ci non è un don Che è stato da doveva? Ha scattato il suo bloccato, tu? Adoogue No, la antigua da due scuole C'era scherzo Devi fare gewa Sìììììììììììììììììììììa Rimutene un Gal depuis Prossimo! Bravo Poffi, proteggela, non molla! Bravo Poffi, bravo! Bravo Poffi Bravo Poffi Prossimo la palla Prossimo la palla Nicola, Nicola, Nicola Nicola No, ha cacciato Ha cacciato un bel rombo Uno, due Uno, due Appoggia dal re Muoviti veloce Giochi esterno alto a sinistra Palla, palla, palla Palla, palla Signore, caldi, signore Vieni, pepe Quattro palla Palla, palla, palla Quattro palla Alessandro, basta Esce il 20 e il 39 Alessandro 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 Oh Alessandro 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 sempre conto, fatto in mezzo, sempre conto caccia, caccia caccia, caccia con noi wow bravo, vabbè bravo, vabbè se si trova col pesto il pesto è male ma io gli ho fatto ma no, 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 no no, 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 no fisicologicamente ma anche io se avesse un drago se avesse un drago vincenzo, vincenzo vincenzo caccia tutto cosa sta succedendo a noi questo è il cambio è fatto vedi guarda la formazione caccia tutto qua dai vincenzo dai volevo faccile lo eco pie picco picco da ti mondo dai ragazzi dai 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 86 96 26 è ottimo 77 che hanno città 78 tenei 36 anni 35 mi ricordo è bario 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 ma che signore hai la tua silenzio ma che mi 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 ma che boppicciato non ti non vuoi uo il lo sponio lo sponio uo uo ora te la tira ma come mi fai? puoi fuori fuori ma entra subito pure a capocchia la cazzo mi mettono ansia ma tira ancora perchè sei bravo ma poca l'ansia l'ansia si vuole con chi è? mettono pressione si vuole con i primi partiti vabbè però si capisci ora subito ti fai una cosa buona ma è molto meno tu prima ma tu si forse pure il crociato ma che dici? che dici? come fai primo? ma io ma portiamo via ehi stai troppo veloce la robiscia no non so ma io sono proprio buono sono due preziosi non mi ha capito è buono vabbè ma ti rimane chi è? siamo poffi guarda poffi è già munito è già munito è già munito è stato matusa è stato matusa è munito è da folle poffi vieni a farla e fai fatta come segno Poppino ehi ma che sei restato con una bella sinistra esce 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 ma io ho fatto in vero come uno ragazzi la regia portagò in ora vado vado m fattano vado rosane vado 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 mi devo capo di fiume, sono sposato dalle esplanade di Salerno, sono sposato dalle esplanade come si deve prendere? 11, che non bevo io 11, 19 dai, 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 dai che tu fa il bra? eh, eh, eh albiterò andate e scusa questo è messo silenzio senza polemiche silenzio mamma mia silenzio vabbè a fondo bucciana, bucciana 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 sali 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 guarda la red bravo bucciana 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 vieni Grazie a tutti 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 Grazie a tutti